Susie, nóta úntaach I bhar dó a seachta cuaig. Cúpla rud am a lista sipadóireachta. An meid tú an ann seachta ceann saidadam agus boscaté, gold blend agus bhí rud éigent catapult. Tá catapult Black Widow ag tastáilm. Is leir san. Fé láthair. Susie, bhfuil tú okay? Bhfuil tú ag dul squash arís? Castles deep freeze. Innovative design a dare sé. Highly efficient playback. Oh home. Stadeolaíocht. Níl ann ach tridlód. Cabhraigh sé go mór in a cholumbó. Tá an down bogha a roig. Tá sé nó an lad sin ag stadan bhos. Stadeolaíocht le Marcus Mac Conghail. Broom canapa na hapa ag cappa. Mis chatbox, an féidir lom ceirú leis? Go gur fear an ólas mé. Cáfuil tú ag dul? Litrigé? Ach an áit am hacht an bhos a thuirtum mar gothán. Bhaim mar bír alma, din tmánaí ag fécin duram. Cén stád busan a bhil tú? Is ag tmáint an bhos, thar brád. Ardú me cín dom.